Meghan Markle y Kate Middleton siguen sin hablar, indiferencia absoluta. Hay relaciones en la realeza que son complicadas por naturaleza, incompatibles incluso, y en la corona de Reino Unido saben bien de esto pues llevan años manteniendo nexos que realmente parecen no estar allí por el poco entendimiento que hay entre las partes. Desde un principio nos referimos a toda la familia real y los duques de Sussex, que en el año 2020 se independizaron y desde allí su guerra con los Windsor ha sido constante, y muy mediática desde sus inicios. El príncipe Harry y Meghan Markle se dedicaron a contar su versión de todo lo que habían vivido en Reino Unido durante años siendo parte de la familia real, y gracias a esto se hicieron con muchos fieles que respaldan su versión y se posicionan en contra del rey Carlos III y su familia. Sin embargo, esta guerra ha cambiado drásticamente desde inicios de 2024, aunque ya a finales de 2023 demostraba un cambio de curso. Algunas cosas nunca cambian para los de Reino Unido. Ya para las Navidades del pasado 2023 se escuchaban rumores sobre conversaciones entre el príncipe Harry y su padre el rey para que volviera a Reino Unido a celebrar las fiestas. Había una suerte de intento de reconciliación, pero todo esto quedó sepultado con la noticia que llegaría a inicios del 2024, el cáncer recién descubierto de Carlos III. No solo eso, pues tan solo unos meses después surgió la noticia de la operación abdominal de Kate Middleton y su cáncer, también poco detallado por los de Buckingham, una situación con la que muchos se han solidarizado desde todas partes del mundo, incluso el duque de Sussex, que fue a visitar a su padre. Tomó un vuelo de 6 horas para verse durante menos de una hora, algo que manifiesta el compromiso del padre y el hijo en quizá intentar enmendar las cosas.